Iwan Jones yn wisur bel i fewn i'r cwrt, a mae hwnna di fynd i fewn ar ei phen. Camgymeriad gan y golwr a'r cefnwr Iwan Jones yn ei chrymannu hi yn syth i gefn y rwyd. A'r gwynt yn sicr yn chwarae ran yn y fan yna. Gerwyn Jones. Bel y tu hwnt i bawb at Corey Williams. Corey Williams yn ei gosod ti dros y trawst. O, cyfle clir i'r tîm cartre. Pêl hyfryd ymlaen gan Gerwyn Jones a Corey Williams. Ceisio ei chodi hi dros Ben Cynghrair. Llwyddo i wneud hynny, ond ei chodi hi dros y trawst hefyd. Cynghrair. McGuinness. Cyffyrddiad Armstrong. Honna nôl tuag at i gol i un o'r cyffyrddiad gan Mel McGuinness. McGuinness yn dal i fynd. Stephen Jones! O'r clod i gyd i Mel McGuinness. Ond enw Stephen Jones. Bydd yn y llyfrau hanes. Cyffyrddiad hyfryd gan McGuinness yn ei gosod ti ar blat i Stephen Jones. Scott McCarry. Be'n edrych amdani Hughes! Fymryn dros y trawst a Cynghrair wedi giro. Stephen Jones i fewn amdani hi. Gerwyn Jones ag Mel McGuinness ben. Mae yna gyfle fan hyn i McGuinness. Mel McGuinness i gwneud ti dair. O, dyna chi decl anhygoel gan Stevens i rwystro gôl sicr. Daniel Stevens. Wel, amddiffyn gwirthiol y gôl yn wag i Mel McGuinness. Sa chi drid eich morgais yna fo sgorion fanna. Parry yn ôl at Aaron Hughes-Jones. Eisiau ei gosod ti i Seager. Ceisio cael ei groesiad i fewn ar cliriad allan gan Kai Powell-Roberts. Ond at Aaron Hughes-Jones. Hughes-Jones cyfle redeg at amddiffyn Llangefni. Sa groesiad i fod yma Farley. Llydd o greu lle am yr ergyd. O, na chi gol! O, chwip o gol! Mae'n rhaid deud gan Jacob Farley. Ac efo 2 funud o'r 90 yn weddill. Llandudno 1, Llangefni 2.